Hola, hola, ¿qué tal parceros? ¿Cómo se encuentran el día de hoy? Espero y estén espectacularmente bien. Hoy vamos a hablar un poquitico sobre el calibre 22 Long Rifle. Y para eso tenemos acá dos de las pistolas de dicho calibre. Por acá tenemos lo que es la pistola Glock 44, calibre 22 Long Rifle, cargador vacío y recámara vacía. Y por acá tenemos también la pistola Beretta 92 FSR. Igualmente, cargador vacío y recámara vacía. Dos armas espectaculares. Yo diría que esta vendría siendo lo que es la hermana menor de la pistola Glock 19. Y por acá tenemos la hermanita menor de la pistola Beretta 92 FS. ¿Sí? Pistolas de calibre 22 Long Rifle. El calibre 22 Long Rifle es amado por muchas personas, pero también es odiado por muchas personas. Empecemos hablando un poquitico sobre las ventajas de dicho calibre. Y yo digo que una de las ventajas es que en el calibre 22 Long Rifle nosotros podemos encontrar gran variedad de pistolas, como lo son estas dos pistolas que nos están sirviendo acá como ejemplo, de la marca Glock y de la marca Beretta. Y podemos encontrar pistolas de marca, por ejemplo, Ruger y Smith Wesson, y de ahí en adelante, mejor dicho, todas las marcas, yo creo que gran mayoría de las marcas de armas tienen pistolas de calibre 22 long rifle. Eso es una de las cosas más positivas que tiene dicho calibre. Podemos encontrar pistolas semiautomáticas, revólveres, inclusive podemos encontrar también rifles. Dicho calibre puede ser utilizado en lo que es tiro deportivo. Si nosotros, digamos, practicamos como tal de full el deporte del tiro deportivo, pues espectacular. O si sencillamente queremos ir de vez en cuando al campo de tiro, sería una opción muy válida. Otra de las ventajas que tiene el calibre 22 long rifle es que a la hora de que nosotros disparemos el arma, no vamos a sentir un gran retroceso acá en el arma, lo cual nos permite pues controlar mejor el arma a la hora de que nosotros disparemos, ¿sí? Otra de las ventajas que tiene, yo digo que una de las más importantes, es que el calibre 22 long rifle es un calibre que es muy económico. El precio de cada caja de munición de calibre 22 viene siendo como una caja de 50 como por 5 o 6 dólares. O sea, prácticamente con 12 dólares compramos 100 tiros, lo cual sería más que suficiente para nosotros ir al campo de tiro y practicar más que suficiente. Yo digo que eso es una de las ventajas que tiene ese calibre. Hablando un poquitico sobre las desventajas, yo diría que la desventaja más grande que tiene ese calibre es el poder de parada. Porque, digamos, llegando a un caso extremo en que nosotros estemos siendo atacados por una persona y nosotros saquemos el arma de calibre 22 y disparemos, el poder de parada va a ser muy pero muy poco. Si nosotros, por ejemplo, lo comparamos con el de una 9 milímetros o inclusive con el de un calibre 45 ACP, pues ya va a haber una gran diferencia entre el uno y el otro, ¿sí? Entonces, la importancia de esos, por ejemplo, estamos siendo atacados, pues, esto es nomás un ejemplo, con una persona que tiene un cuchillo, con una persona que tiene un bate o un machete o cualquier otra cosa, y nosotros impactamos en la persona o en el agresor, eh, no va a frenar inmediatamente a la persona, sino que el agresor va a seguir haciendo el daño, seguir agrediendo. Lógicamente,
De que va a hacer daño el calibre 22, va a hacer daño. De que va a ser letal, va a ser letal. Solamente que a largo plazo, pues, no inmediatamente, pero sí al momentico, pues ya va a haber el efecto. Pero nosotros lo que necesitamos es un poder de detención o poder de parada. Por eso es que, digamos, el calibre 9 milímetros es tan amado y el 45 pues también es amado por muchas personas, inclusive pues por los ejércitos y las diferentes fuerzas del orden que existen, ¿cierto? Entonces, la mayor desventaja del calibre 22 long rifle vendría siendo su poder de parada, el poco poder de parada que tiene. La confiabilidad de dicho calibre, yo he disparado el calibre 22 long rifle varias veces y yo en ocasiones he tenido la dificultad de que el arma no se dispare. O sea, lo que estoy disparando el arma, el cartucho no dispara. Sencillamente el arma se traba. Y hay veces yo vuelvo y presiono el gatillo y ahí sí dispara. Sí, pero lógicamente nosotros no queremos o no necesitamos eso. Si nosotros tenemos un arma y necesitamos utilizarla, lo que queremos es sacar el arma y que el arma haga su trabajo inmediatamente. No sé si es por las pistolas que he utilizado, no sé si es como tal por el calibre o no sé si es por la marca del calibre, ¿sí? Porque ustedes saben que el calibre viene en diferentes tipos de marcas y ahí pues está la calidad y bueno. Entonces, yo he escuchado, aunque lo he vivido y lo he escuchado, que el calibre 22 long rifle no es tan fiable como un calibre mayor a él. Que sí es recomendable nosotros utilizar el calibre 22 long rifle para defensa personal por el tema que les acaba de comentar anteriormente, el poder de parada. Yo diría que no. Yo diría que no es recomendado, a menos de que tengamos pues como única opción un arma de esas, pues en vez de nada es una muy buena opción. Lo digo porque en algunos países no permiten utilizar, digamos, pistolas de calibre muy grandes, por ejemplo el 9 milímetros, el 38 o bueno de ahí en adelante, y solamente es permitido utilizar el calibre 22 long rifle. Entonces bueno, como única opción que tengamos, a lo mejor y sí, sí, pero como tal, si tenemos la opción de conseguir una 9 milímetros, yo digo que es mucho mejor. ¿Listo? Las pistolas de este calibre yo diría que serían buenas utilizarlas como para deporte. Yo cuando recién empecé en esto de las armas, yo me compré una pistola 9 milímetros y dije, bueno, también me voy a comprar una pistola calibre 22 para que cuando yo vaya al campo de tiro voy a utilizar la 9 y voy a practicar con la 22, ya que con la 22 puedo utilizar más munición, puedo disparar muchas más veces a un muy bajo costo, puedo practicar. Entonces sería una opción muy válida si nosotros queremos tener las dos opciones. Bien, para empezar, una pistola 9 milímetros estaría más que suficiente, y tener una segunda opción que es la calibre 22 long rifle, ¿sí? Una de las ventajas que tiene este calibre es que aparte del bajo costo, aparte de que es muy liviano, también se presta mucho para nosotros, digamos, utilizar esa munición en algunas pistolas que vienen siendo muy pequeñitas. Hay compañías que fabrican armas supremamente pequeñas, las cuales se nos facilitan para llevarlas como armas ocultas o para llevarlas en un lugar donde no nos haga mucho estorbo. Entonces, para completar un poquitico y resumir este tema, según mi conclusión, es que yo diría que para cada calibre hay diferente función, ¿sí me entiendes? Yo diría que es dependiendo para qué nosotros queramos utilizar el arma, para que nosotros pensemos que vamos a necesitar la pistola, el revólver o inclusive el rifle, porque... Pero bueno, pues calidoso, yo creo que eso vendría siendo todo por el momento. No puedo hacer más que agradecerles a ustedes
por haber llegado hasta esta parte del video, por darle me gusta al video y a las personas que comentan por comentar. Gracias por acompañarnos en este proceso en el que estamos creciendo cada vez más en YouTube. Y bueno, no siendo más, hasta la próxima.